Kardom, Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan sitame pini nelihin pen dak Phuloni a-constituency along lamthe ke-en pon aphansi neli so-arlo atum aphan lamthe ke-en pon aphansi nelihin pen bor-i ponpo. Lasi non Karbi Anglong along non akilik penang-o kacheprek atomon do. Laso aputhak song ingvaive lapusonsi nangkeman rat atum candidate aphansi kangvai pon. Aki-ik ma, kelok ma, laso aputhaksi kangvai pon ke-ong penang-o. Lasi so-arlo atum aphan sitame nelihin pen karju pon aphansi laso aputhak neli pini chihut chiput pu ajai mek asonlo. Lasi pu alangli ni pen sitame Phuloni constituency along dak kangtang kring abangpi lo. Lasi laso aputhak nangli komat asong, komat a-candidate aphansi nangli ning kachingsamnailo, nanglihin pen put pu-ik tha. Chorolo nangliphan lason ajai mek nangkarju thek apot. Ahoklo neli pu-ik dakpo, nelitum abangke Regional mate Sar J.A. Kathar aphansi ning kachingsamlo lapen Karbi Anglong arat an tame alangliphansi hemprek nangvanpipo puke cholang pronglo. Apotsi alangliphansi ning kachethelo lapen Karbi Anglong arat aphan mate la sarpi sarpo kethek kere mate la riso ejang atum aphan an sitame Sar J.A. Kathar aphansi nangcherap nangchetodunpo pusi choningri ponlo. Lasi ilitum penang abangke la alliance, Congress lapen APHLC alliance kedolo pusi non pen sitame non nini nithom vetlo lapen lote jokphitpo. Lasi kejok lote Sar J.A. Kathar ke hai-etlo. Laso ning chethetheplo non rong aso kedo-an atum sitame lapen ilitum alongle phelang sitame Sar J.A. Kathar ke hailo pulote jokpon vekpo. La longthom phli alanglitum laso Adani Ambani aphan kepi alongle an sitame jokponpo pusi sob rat atum ta ning kachethelo. Lapen arnisi Hanjanglangso along Rahul Gandhi sitame lamchak batai isivet dede, batai phli ansi article alam ningje tekanglo, nangpikang, first kangni pensi, kangni long pensi nang implement phitpo, nangpiphitpo pu lamchak pilo, ning ta theklonglo. Lasi ilitum non kapahailo pulote Karbi akesung abangke jok vekpo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame choningri lethotlo. La Sar J.A. Kathar aphan abangke non ephong abangke kehai ta abat ansi doji pusi nelihin pen ning chethetheplo. Kardom. Isi alam narjui tungthu. Karbi Anglong along isi LAC along abangke isi atomon prekdak ason. Dak abangke Howraghat LAC chethan damlo pote. Dak abang asap-o keprekdak ason, laso aputhak nanglitum so-arlo pen pisi pu-ik. Howraghat LAC. Howraghat LAC along sitame chipu athai ave, halatum Congress pen sitame bang mesen. Alanglitum sitame mesen pensi haipo. Lapen pupu sita chepatintelo. Sar Kiri Rongphar le hai sita alanglitum chipupelo. Mane BJP abangke remvek nangpo. La songni mate Congress mate APHLC. Latum banghini angbong le inut le inut le hai ta mane pupu ta chipupelo. Lasi mane BJP abangke Howraghat ta remvek nangpo. Halasi kamathalo Karbi Anglong arat ke. Lasi thangta pupu ta ning chi-oi-elo. Sonjit sir le hai ta melo, Sar Kiri sir le hai ta melo. Lasi nelitum abangke chipupelo, mothote BJP abangke Karbi Anglong pen abang achiterek nangpo. Alam ke hala henlo. Nanglitum Indian Alliance aphan ning chethetheplo. Laso along nanglitum long ko-an hai ning chethe doponlo? Nanglitum so-arlo ahin pen. Ning kechethe abangke penang ke klem mesen. Penang abangke klem mesen, dam mesen, nelitum joike, joiphang, mane ning arong pensi laso non penang LAC o MLA abangke mane klem mesen. Lasi nelitum remdetji pu abangke ejat ta mathathe, mane kehai ta abat si do-o la. Halasi ning arong lapen Congress lapen APHLC tame klemrappetlo, alliance lo, latum ta ning arongpiklo, halatum ta mane pupu cherappetlo, mane BJP abangke Karbi Anglong ke avelo pusi ning cheparongponlo, keklem kedam anta ning arongkrang pensi klemponlo. Lake haivekpo. Sar J.I. Kathar si. Kejutsi nang-arjupon ingtung, nanglitum so-arlo aphan. Arnisi Hanjanglangso along lapuson Rahul Gandhi kevang pen Karbi Anglong apharman aphan betai phli Article 244A apharman lamthe chepaklangpon, laso aputhak nanglitum ko-an ning chingsampon, laso aputhak nangli rat aphan thanpon tha. Chorovek nangji, alangli lapu-an lamchak nangpitekang, alangli Sar Rahul Gandhi. Dei. Ko-an lone alangli aning arlo klardak pen, ahokpet pachobaibe tin pen lamchak nangpitekang apot alangliphan chorolo. Lapen Karbi Anglong arat tame chorovek nangji, lake angko pachobaibelo, la jongsi Rahul Gandhi jongsi kangni lote ilitum Hemprek ke kelonglo pule mathanoi, Sar J.I. Kathar ke anta haivek nangpo. Sar J.I. Kathar hai nangpo, lapen Rahul Gandhi angsong ni long nangpo, lalote ilitum Hemprek abang ke sungselo joike, mane first pensi ilitum longdun phepo, kaprek kaprek nangklempipe aphrang first Article 244A si nangpi paphrangpo pu alamchak abang ke madu ta ning chethenoi. Lake longvekpo. Kaprek asong atum ke vanvelo, Sar J.I. Kathar si nangvanpivekpo. Te tangte Karbi Anglong News kelang arat don aphan sitame pini neli ahin pen so-arlo atum aphan lamthe karju pen alanglitum rat aphan klardak alamthe thanponlo, lasi neli ahin pen sitame lapu-an si lamthe riponpo, lasi kadokave sitame kardom chipi sina, kardom. Kardom.